Oke guys, kali ini kita review untuk analisa bunyi kasar ngorok pada mesin Sigra Calya ya, atau pada mobil-mobil umum lainnya juga bisa dipraktekkan. Jadi kalau teman-teman dengar nih ada suara ngorok nih di bagian mesin, boleh di zoom. Ada suara ngorok ya. Nah, kalau teman-teman mengalami mesinnya suara kasar ngorok seperti ini pada saat dihidupkan, nah untuk menganalisa langkah awalnya, pertama teman-teman yang dilakukan adalah dengan melepas fan beltnya ya. Fan belt luarnya, tali kipasnya teman-teman lepas. Tentu mesin mati dulu, mesin matiin, fan belt tali kipasnya lepas. Setelah udah dilepas, teman-teman hidupin nggak apa-apa. Hidupin ya kan, nggak usah lama-lama, selama 1 menit lah. Dengerin. Pada saat dihidupkan tanpa tali kipas, teman-teman dengerin bunyinya apakah masih ada atau bunyi ngoroknya sudah hilang. Kalau bunyi ngoroknya masih tetap ada, padahal fan belt udah dilepas, berarti fix itu bunyi kasar dari dalam mesin. Berarti ada problem di dalam mesin, ya kan? Entah bunyi metal kasar, piston dan lainnya, berarti harus turun mesin. Gitu. Kalau dihidupin mesin tanpa fan belt suaranya masih kasar. Tapi kalau dihidupkan mesin tanpa fan belt, dihidupin mesin suaranya halus, kasarnya ngoroknya hilang, berarti kasarnya itu dari bearing. Nah, cuman kan bearing di luar mesin banyak. Ada bearing motor pump, tensioner, idle pulley, dinamo ampere, ya kan? Dan bearing AC kompresor. Nah, dari bearing-bearing yang ada tadi, teman-teman harus menganalisa. Bisa dengan cara diputar pakai tangan, kasarnya dilihat di mana, atau pakai stetoskop atau besi dilihat sumber suaranya dari mana, gitu. Jadi intinya kita minimal tahu dulu ini suara di dalam mesin atau di luar mesin. Setelah udah ketahuan bisa kita analisa lebih mendetail gitu, sehingga kita tidak salah analisa bahwa bunyinya di luar mesin bearing, atau kita sangka dalam mesin sehingga harus turun mesin. Nah, itu kan tentu sangat buang biaya banget gitu ya. Jadi minimal kita tahu, setelah itu baru analisa lebih lanjut. Ya mungkin itu aja review dari kita, semoga teman-teman bisa dipraktekin, atau kalau nggak bisa praktekin sendiri tapi ada keluhan bunyi kasar bisa dibawa kemari ya. Nomor HP tertera di deskripsi. Oke, terima kasih.